Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Mauliate dohot mardongan pujipujian pasahat hami tu Ho, ale Tuhan pardenggan basa, di siala dilehon Ho dope di hami tingki sadari on, i ma rap hami marpungu di bagas on, ro hami sian bagas nami be, di bagasan hahipason. I ma Tuhan, naeng marsaor hami dohot angka dongan nami, dohot amanami, inanami, parbagason, dohot sude keluarga. Alani i ma Tuhan, naeng marsaor hami dohot hataM na badia i. Tuhan, Ho ma na mangarajai ateate dohot pingkiran nami. Sanga hataM pe Tuhan naeng sahat tu hami di tingki on, asa lem di hami bisuk, asa boi hami saluhutna mangantusi hataM na badia i, jala na ringkot Tuhan boi hami margogo mangulahonsa di bagasan ngolu nami. Ho ma hami Tuhan, hupasahat ma partangiangan nami on di bagasan goar ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Syalom, amang inang. Syalom. Na parjolo, sahat ma tu hita hata ni Debata, i ma na dibuat sian Injil Lukas, mamungka sian ayat Lukas pasal 11, manang bindu 11, mamungka sian ayat 37 sahat tu 42. Hami ma na manjaha, tapaihutihut ma amang inang di bagas rohanta be. Lukas bindu 11 ayat 37 ro di ayat 42. Andorang dihatahon dope i, diarahon sada halak Parise ma ibana mangan, jala bongop ma ibana, laos hundul ma. Alai longang ma Parise i ala diida na so jolo marburi ibana laho marsipanganon. Jadi didok Tuhan i ma tu ibana: Anggo hamu Parise, duru ni panginumon dohot mangkok dipaias hamu, alai ia parbagasanmuna gok pandoboon dohot hajahaton do. E hamu na hurang roha, sitompa duruna, nda laos i do na manompa bagasanna? Asal ma dibasabasahon hamu na di bagasanna bahen asiasi, sandok ias ma na di hamu. Marjea ma hamu Parise, ai diparsampulu hamu do angka suansuanan na ummetmet ro di ragamragaman ni simarata, alai dilaosi hamu do uhum dohot holong ni roha ni Debata. Siulaon do na sada on, alai unang ma tading na sada on. I ma sahatna. Di hamu amang dohot hamu inang, sahira baru dope hami sian on, sahira taon do 2 bulan, alani memang bosan hamu ate. Jadi na parjolo hata ni Tuhan on ma na tabereng ate. Jadi di hamu amang inang, sadari on mansai hona tu turpukta, i ma tanggal 5 Oktober sadari on, i ma hari ulang tahun. Boasa songon i, adong sada dison, kami suka ya, suka sama sejarah. Jadi adong tolu delegat on mandokkon pidato na sangat berpengaruh, pidato na boi menggugah roha ni rakyat Indonesia. Ise ma pidato ni ise ma i? Jadi na parjolo terkenal sekali pidato ni Soekarno ma. Na paduahon, didokkon pidato ni Bung Tomo. Bung Tomo ni asal mangkatai ma, marpidato zaman kemerdekaanta, tung boi do ibana pejuang-pejuang i lam margogo merebut kemerdekaan. Na terakhir, na patoluhon na nidokon nami dison, Pas ma sadari on tanggal 5 Oktober tahun 65 Abdul Haris Nasution. Jadi tingki tanggal 5 i, tingki mardalan sude mobil i laho mamboan ijazah ni pejuang na pala revolusi i, adong hata na diulang-ulang imana. Hata na diulang-ulang imana pas ma tu topik on. Persis sama. Kami akan menegakkan keadilan dan kebenaran, inna Abdul Haris Nasution. Artina i sian uhum ni uhum na Indonesia pe berlaku do tu turpukta sadari on. Artina uhum di sude negara on asalna sian hata ni Debata do. Jadi sangat-sangat menggugah hati masyarakat do pada saat i pidato ni Abdul Haris Nasution. Ala marhite sian pidato i gabe sada aliran, aliran na terlarang ma komunis on. Artina dison sude aliran-aliran na so marhapeakan tu hata ni Debata pasti akan binasa. Tabereng ma muse, boha do aliran ni Parisi. Binasa do Parisi dohot Saduki, asa tabereng. Jadi di hamu amang inang, didokkon di molo tajaha nangkin di ayat turpuk di hita sadari on, ayat 37 sahat tu 42 i, diceritaon disi tingki sai mangajar Jesus, mangajar angka murid-muridna, ro sada sahalak Parise mangundang imana, mangundang imana tu bagasna asa mangan, ya, ada diparade jamuan makan malam. Jadi tingki laho marsipanganon nasida, tingki naeng mangan nama, roha ndang jolo cuci tangan, ndang jolo marguri Jesus, termasuk do i so sebenarna molo tafsiran on i dohot angka murid-muridna. Alani sada keheranan manang na longang do halak Parise mamereng Jesus dison. Jadi didok Jesus ma alusna di halongangan ni halak Parise i di ayat 39 sahat tu 40. Didok disi, jadi didok Tuhan i ma tu ibana, anggo hamu Parise, juru ni panginumon do dohot mangkup di pes hamu, alai ia parbagasanmuna gok pandoboon dohot hajahaton do. E hamu na hurang roha, sitompa juruna, nda laos i do na manompa bagasanna? I ma hata ni Jesus Kristus. Amang inang, tabereng do ise do sebenarna halak Parise. Halak Parisi manang Parise, molo on ma sada sekte, sada aliran, dos ma on i dohot halak Saduki. Jadi tingki diduduki Romawi Israel manang Jerusalem, adong ma dua aliran disi na eksis. Sebenarna halak on i berontak do halak on tu Romawi. Na eksis disi i ma Parisi dohot Saduki. Molo Parisi on godang pengikutna. Molo Saduki, dominan do halak on sebagai imam di Bait Suci. Jadi ise do halak Parisi on i? Na parjolo halak Parisi i ma percaya do halak on tu kebangkitan. Percaya do Parise, manang halak Parisi tu kebangkitan ni halak na mate. Porsea do halak on i tu malaikat. Jala porsea do halak on tu adong upah dung hamatean. Dung mate jolma i, sude upah perbuatan imana di portibi on akan diperhitungkan na markuaso i. Molo di halak Saduki, na tudur ndang adong. Jadi sahat dison amang inang, molo songon i sarupa dope hita dohot halak Parisi. Halak Parisi, hita pe porsea do hita adong kebangkitan, adong malaikat, jala adong upah ni angka na tabaen di portibi on akan diperhitungkan. Jadi sarupa dope hita dohot halak Parise, alai didok Jesus, tentang Parise dohot Saduki dohot ahli-ahli Taurat, ndang adong na denggan sian halak on. Sude hata, celakalah, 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 celakalah orang Farisi, celakalah ahli-ahli Taurat. Ndang adong nanggo sada siboto sian on. Jadi, hita pe, molo holan songon i dope porsea, berarti lok ma jo, berarti kita. Alani ingkon adong do kelebihanta sian halak Parise. Jadi, di hamu amang inang, halak Parise on nangkin adong do dua hukum di halak on. Na botul-botul diakini nasida i ma hukum tertulis na hona surat, jala adong hukum tafsiran, na ndang pola tarsurat on. Molo hukum na tertulis on i ma hukum Taurat. Jadi taboto si Musa sada nabi na balga do di halak Parise, di halak Jahudi. Molo hukum na so tarsurat i, i ma tafsiran sian hukum Taurat. Jala dison ma godang muse angka turunan ni hukum Taurat i masa ma on i di halak Parise. Jadi ditafsirhon muse hukum Taurat i gabe hukum ma di nasida on, gabe kebiasaan, gabe songon adat istiadat ma di halak Parise. Bahkan hukum tafsiran on nangkin i melewati hukum Taurat i sandiri. Malah gabe marganjang-ganjang ma hukum Taurat on dibaen nasida gabe dung ditafsirhon muse. Jadi di hukum lisan on, na so tarsurat nangkin i di hukum Taurat, adong ma disi hukum na mandokkon, kebiasaan na mandokkon cuci tangan. Cuci tangan. Sungkun-sungkunna, boasa ingkon cuci tangan? Jadi na parjolo hita cuci tangan do hita horong mangan, sude do hita cuci tangan horong mangan. Na mangan muse taajari do angka ianakhonta, angka pahompunta asa cuci tangan molo naeng sipanganon. Alai molo di angka gellengta on, kok Tuhan Jesus marah di kau nggak cuci tangan pada saat makan. Nah, jadi boha do sebenarna aturan on di halak Parisi. Jadi hubaen ma jo sada kisah nyata, alai kan pola kisah nyata do, sian nyata do hasomalan di garejanta. Huboto hami hira-hira 2-3 tahun lalu, mangantar sikola minggu dope hami. Ganup minggu. Ise ma hita songon na mangantar angka sikola minggu. Di sada ketika tingki rap hami di warung Sitompul i, rap hami di warung Sitompul i, dongan on parsektor 11. Ruas parsektor 11 do. Jadi dokkon dongan on ni tu ae on, isi hami. Na so cuci muka do ra ate. Jadi na godangan disi angka orang tua, boi dokkon ma dia tidak cuci muka mengantar angka gellengna tu gereja. Ala mungkin anggapanna holan sahat di warung i do imana. Alai adong do sahatna memang, alai angka dakdanak on ingkon porlu antaron tu gereja. Jadi muncul ma pada saat i hata on, so cuci muka do ra ate, inna dongan on tu bayo. Biasana boi do bercanda bayo, ndang binoto alani sahali, ujungna gabe ndang marsipangkulingan do halak on. Alai pada saat i, sebelum adong ndang marsipangkulingan do imana, ai na dilarang do tu gereja ndang cuci muka, inna bayo. Ndang molo ndang na dia le, ndang bagak ida on. Na so tabo do bereng ndang na dia, boi do tu gereja on, inna imana. Alai ndang tabo, ndang bagak be, inna dongan on di warung Sitompul on. Jadi di hamu amang inang, molo di halak Parise do, nangkin i, sugari halak Parise ra bayo, dokkon ni bayo, ndang boi tu gereja molo ndang mandi bah. Mungkin dokkon ni imana. Alai imana mandok, boi do le. Cuma na so tabo do bereng on. Holan i do alusna. Na so tabo do bereng on. Di hamu amang inang, hukum ni halak Parise adong do na mandok najis dan tahir. Dison do sebenarna. Jadi molo nunga sian luar hita, halak Parisi sian luar, ro tu jabu ni sahalak jolma, apalagi ma halak Parisi, dilehon sipanganon, Kondisi di halak Parise da. Kondisi ni halak Parise termasuk do Jesus dison, anggapan ni halak Parise. Anggapan ni halak Parise termasuk do Jesus i lagi kondisi najis. Di halak Parise. Jadi Jesus i pe dohot murid-murid i di halak Parise dalam kondisi najis. Artina molo tangan najis, molo itiop ibana sipanganon i, sipanganon i pe gabe najis do. Sipanganon i pe gabe najis. Pada akhirna ketika dimakan sipanganon i gabe najis do daging ni ibana. Aha do sebenarna najis? Najis i ma tidak layak di hadapan Tuhan. Najis tidak layak di hadapan Tuhan. Jadi ndang, anggapan ni halak Parise, ndang layak Jesus on di hadapan ni Tuhan. Padahal guru do ibana baru mangajar. Jadi najis tidak layak di hadapan Tuhan. Jadi ini bukan persoalan ada hukuman di tangan. Jadi halak Parise mandokkon, ai boasa ndang marguru Tuhan Jesus? Jesus i bukan tentang kuman, ada hukuman di tangan. Bukan dalam konteks higienis, bukan. Alai bersifat on i najis. Dia tidak layak di hadapan Tuhan, ala ndang dicuci ibana tangan ni ibana tingki laho mangan. Artina najis on adong turunanna mengalir. Artina tangan do na najis, ketika menyentuh sesuatu akan menjadi najis. I do di halak Parise. Jadi beda do nangkin i tu angka dongan nangkiningan i, tingki hami ma jo na mangantar angka dakdanak na sikola minggu i. Molo si dongan i sebenarna ndang le, ndang masalah. Ndang marsuhat pe tu gereja so masalah le. Na so tabo do berengon. Pola i do sebenarna. Molo dalam konteks nangkin ni Parise ndang. Berarti Jesus i dohot murid-muridna i tidak layak di hadapan Tuhan, tidak layak beribadah, ro mandapothon Allah Debata. Di hamu amang inang, sebenarna andorang so pe sebenarna na berulang-ulang dipatahkan Jesus i ma na margoar hukum najis on. Berulang-ulang hukum najis sudah dilanggar oleh Jesus sebenarna. Na parjolo tingki disentuh ibana na terpapar kusta. Ai molo ditiop na marsahit, apalagi kusta najis do i. Jesus sudah mangurupi seorang kusta, jala madung do na kusta i. Na paduahon, dilanggar Jesus do tentang najis on, i ma tingki ro sada boruboru na lagi pendarahan. On pe sada na tabu do di halak Parise. Dipaida Jesus do boruboru on maniop ibana. Ujungna na pendarahan i madung. Madung do tong molo nian si parungkilon i kumaja. Na patoluhon tingki ditiop Jesus dakdanak na marumur 12 taon naung mate. Apalagi tu na mate, najis do halak Parise. Alai sudah dilakukan Jesus, tingki tiop ibana naung mate i, ujungna gabe hidup kembali. Jadi sebenarnya sudah berulang-ulang Jesus tidak peduli tentang hukum najis on i, hukum najis na dipraktekkan kebiasaan adat istiadat ni halak Parise. Di hita amang inang, sebenarna aha do sebenarna hukum Taurat on? Molo sekilas ma tabaen, dilehon Debata pe hukum Taurat on tu bangso Israel bukan untuk mempersulit, bukan asa runduk ngolu ni halak on. Alai sada pedoman do di nasida. Sada pedoman do on di nasida, asa adong na mangatur kehidupan, na mangatur ngolu ni halak Israel atiha i. I ma angka surat-surat na sinurat ni si Musa, sian Kejadian, Imamat, Bilangan, Ulangan. I do sebenarna mempermudah halak Israel, bukan mambaen asa runduk. Jadi di Ulangan 4 ayat 2 pe didok ibana do, si Musa do sebenarna, jangan menambah-nambahkan dan jangan mengurangi hata ni Debata. Jadi di hita amang inang, Halak Parisi on ditambai, dimodifikasi muse hukum Taurat i marhite sian tafsiran i. Molo bersumpah di halak on demi bait Allah itu tidak berlaku. Jadi misalna bersumpah hita, ai ma ho do mambuat nangkin, ate mambuat hepeng i molo inna. Berarti Parisi do da. Molo didokkon demi bait Allah itu tidak berlaku. Alai molo didokkon demi emas na adong di bait Allah i, itu berlaku. Jadi dimodifikasi halak on do angka hukum Taurat i, gabe sada kebiasaan ma halak on, termasuk ma nangkin ni na cuci tangan, ima na marpandomuan tu najis dohot manang na tahir. Di hita amang inang, molo topikta nangkin i, dihalomohon Jahowa do uhum dohot hatigoran, Tuhan menghendaki keadilan dan kebenaran. Jadi hukum Taurat on ni bukan mempersulit, alai sada patokan do on ni, sada panduan tu bangso Israel hatiha i. Jala martondi do hukum Taurat on tu keadilan i, tu kebenaran i. Jala martondi do muse on ni tu kasih. Molo praktek ni on ni di halak Parise, daong. Sai ra so adong do kasih tu anak yatim piatu, tu angka jabu, molo tabaca di kitab Kejadian on, angka jabu-jabu ni angka na mabalu di angka dikuasai halak Parise on do hatiha i. Mereka merebut angka barang-barang milik ni angka janda-janda inna. On ma praktek ni halak Parise mangartihon hukum Taurat na ditafsirhonna i. Hape Tuhanta Jesus mandok, ala marpandomuan on i tu hukum amang inang, uhum. Aduh, sebenarna hukum lebih boi. Ro ma sada tingki ro ma di Matius 22 ayat 36, disungkun ahli Taurat ma Jesus, Guru, inna, di sude hukum Taurat i, na dia do na paling utama? Na dia do na paling utama? Jesus mandok, ndang na adong sada di antara na 10 i. Alai didok Jesus ma di Matius 22 ayat 36 i. Jala sering do tabiga di garejanta. Di Matius 22 ayat 37 dohot ayat 40. Didokkon disi, kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu. I do hukum na paling utama. Na mangihut muse hukum na paduahon, na sama tu hukum utama on, kasihilah sesamamu manusia seperti mengasihi dirimu sendiri. I do didokkon amang inang hukum na terutama sian hukum Taurat i. Jala selalu tapangidohon ganup minggu, molo ro situanta maragenda di joloan, mangido gogo ma hita laho mangulahon na hombar tu patik ni Debata i, na tu uhum ni Debata i, na tarup ma sai pargogoi ma hami Tuhan laho mangulahon na hombar tu patik i. Tanpa gogo na sian Debata, ndang adong na mampu mangulahon hukum Taurat on. Ndang adong na mampu mangulahon hukum na dua i, na yang terutama dan yang terutama i. Jadi, alai do amang inang, ingkon tapangido do gogo tu Debata asa boi hita songon pangidoan ni topikta on, dihalomohon Jahowa do uhum dohot hatigoran. Tanpa gogo na sian Debata, ndang margogo hita mangulahon hatigoran on, ndang margogo hita mangulahon kebenaran. Di amang inang disi, adong muse disungkun disi perpuluhan. Di ayat 42 didok, marjea ma hamu Parise, ai diparsapulu hamu do angka suansuanan na ummetmet ro di ragamragaman ni simarata, alai dilaosi hamu do uhum dohot holong ni roha ni Debata. Jadi songon i, holong ni roha ni Debata do tong nangkin ni hukum Taurat i. Jadi di hamu amang inang, boha do hita mandang perpuluhan? Tangkas selama di HKBP Cimangkap hami, ndang adong dope ahu bege sintua, pandita, mandokkon asa talean perpuluhan, taboto hamu. Jadi di hamu panditanta mandokkon asa tapasahat perpuluhan, kurasa ndang adong. Jadi boha do hita memandang perpuluhan on? Perpuluhan on muncul artiha i ima 12 anak ni si Yakub, ima si Israel on, sude dapot harta warisan do 11, alai sada ndang dapotan. Ima halak Lewi. Lewi on ma gabe imam di Bait Suci alani perpuluhan na dipapungu artiha i on ma gabe balanjo. Balanjo ni angka imam-imam, ima halak Lewi di Perjanjian Lama. Boha do hita mamereng on di Perjanjian Baru? Di hamu amang inang, molo tajaha tong angka berita on, dihalomohon Jesus do perpuluhan. Dihalomohon Jesus do perpuluhan. Alai naeng ma nian mangalean perpuluhan on bukan karena keharusan. Molo angka na harus, gabe keberatan do hita. Unang ma keharusan. Alai naeng ma dengan kerelaan hati dohot dengan sukacita. Ima nian caranta mangalean perpuluhan tu tonga-tonga ni hurianta. Perpuluhan nuaeng on dianggap do i seperti hata ni Rasul Paulus na mandokkon pergeseran ni perpuluhan nangkin i tu halak Lewi na jolo di Perjanjian Lama, alai molo di Perjanjian Baru bergeser ma on i songon na nidok ni Rasul Paulus, angka na menginjili barita na uli ingkon mangolu ma imana sian penginjilan i. Angka na mangula di mesba ingkon mangolu ma imana sian mesba i. Jadi nuaeng tadapati ma on i songon angka pandita na, alo, tidak pernah amang pandita tu, masalah tingki. Gok tingki do, eh. Gok tingki. Parhalado na gok tingki. Parhalado na gok tingki. Tusi ma on i molo di Perjanjian Baru. Ala halak Lewi, ndang adong be halak Lewi. Ndang adong satu orang pun di dunia on, di portibi on, na boi mambuktihon bahwa imana halak Lewi, orang Lewi. Tidak ada. Jadi diartihon Rasul Paulus ma on i asa perpuluhan i denggan do leanon songon na nidok ni Tuhanta Jesus, alai naeng ma berbarengan ma on amang inang dohot tu keadilan, tu uhum, unang songon na manunsi halak Parisi, na manunsi hulonna, na manunsi piring. Dicuci hanya bagian luarnya. Songon i do tong perpuluhan on. Unang talean perpuluhan, alai sebenarna perpuluhan on hasil dari rampasan. I do didok disi. Sai dipabersih hamu hulon ningku ma jo. Piringmu luarna bersih, alai di bagas penuh dengan rampasan. Hita pe amang inang, dengan sukarela, dengan senang hati, denggan do talean perpuluhan, alai naeng ma perpuluhan i berasal sian angka ulaon na denggan. Unang sian, songon na nidok ni turpuk on, sian rampasan. Talean perpuluhan, hape sebenarna asalna i tidak baik. Jadi ima taringot perpuluhan, denggan do i jala ringkot do i di hurianta. Jala Jesus pe didok do i, denggan do angka mangalean angka perpuluhan. Di hamu amang inang, epistel tu hita nangkin, adong do umpasa ni halak Batak, halak Ende do nangkin hita. Molo nangkin ida amang calon sintuanta, ende do epistel i. Adong do ende di halak Batak, jala sian on do, ahu yakin sian on do ibereng na manciptahon lagu on. Miriphu parhunigan hape pargadongan. Miriphu parsaulian hape Ma diulahon Jesus nangkin dison, diulahon dipadenggan ladang on, dung denggan ladang on, disuan imana ma bibit na terbagus sian anggur i. Dung i dipajongjong imana ma inang jaga. Dung i dihandangi imana muse kebun anggur on. Dung i na terakhir, disiaphon imana ma sada drum ningku ma, sada tong Ala nga siap be ison ni laho panen nama. Dipaima Debata ma hasil panen on. Alai aha do na dapot? Dung dibaen ibana, dibaen ibana pagar keliling, dibaen ibana menara penjaga, atik di ro panangko dohot angka binatang, dung i dipaima ibana ma, dipaima ibana ma hasil panen i. Alai turpukta mandok hasil ni on buah yang busuk. Manang didok na disi buah asam do. Buah asam do hasil on, hape di ende on sude nga dibaen Jesus asa denggan kebun anggur on. Didokkon di hita, amang inang, kebun anggur i ima bangso i, ima bangso Israel. Kebun anggur i ima bangso Israel. Nga sude dibaen Tuhanta tu nasida, alai hasilna hanya buah yang asam. Jadi na boi tarikonta sian on, amang inang, nga godang do tong naung dilakukan Jesus tu hita, keluarga demi keluarga. Naeng ma nian angka na denggan na tajalo i marparbue, marparbue tu hita dohot tu angka donganta. Asa i do panangkinan i, asa keadilan peduli tu orang lain. Jadi naeng ma angka na ro di hita on, berkat ma di hita, jala berbuah ma muse i marhite perbuatanta. Dohononku ma mangurupi angka dongan. Mangurupi angka dongan i do na dihalomohon ni Debata. Molo bangso Israel nangkin ni ladang on, nga dibaen songon i, alai kejahatan do na ro. Kejahatan, didokkon disi kelaliman. Kelaliman on ison ma sude. Kelaliman, hanya kelaliman. Jadi hahuaon nama, ninna Jesus ma, ninna Debata ma di ayat 6 i, akan dibinasakan. Angka sisongon on, angka na so berbuah, akan dibinasakan. Songon i do pohon na ro Jesus mamereng pohon i di pinggir dalan i, hape balga do pohon i alai ndang berbuah. Ujungna pohon i gabe mate do. Mate dikutuk oleh Tuhan kita. Jadi alani i, amang inang, na boi diboto sian on, asa berbuah ma tong hita. Berbuah. Adong ma na berefek tu angka donganta marhite angka ngolunta. Na terakhir, amang inang, songon panutup, aha ma binoto sian parsiajaronta dison di partangianganta on? Aha ma na boi boanonta na manamba parbinotoanta sian turpuk tu hita sadari on? Na parjolo didokkon ma, tontu janganlah seperti orang Farisi. Ai ndang adong daging sian halak on. Celaka do. Molo tabaca ma sude, celaka, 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 celaka. Tontu kita juga tidak mau celaka. Nah, didok disi, percaya saja songon halak Farisi ndang menjadi. Alani, janganlah kita mau seperti orang Farisi. Na holan porsea, alai ndang tarida sian angka ngolunta na marpandomuan nangkin tu keadilan, mangan uhum dohot hatigoran. Na paduahon, amang inang, na boi boanonta, botonta dison, kapan saja kita bisa berjumpa dengan Yesus. Ndang porlu cuci tangan, ndang porlu ingkon tadi ma do marjas, marbatik, tidak perlu. Dalam kondisi apapun, dalam situasi songon dia taho, boi do hita pajumpang dohot Tuhanta Jesus Kristus. Alani tergantung di hita do, ro atau tidak, datang atau tidak. Ndang songon halak Farisi penuh dengan syarat-syarat. Alani sudena i angka syarat-syarat i nunga be dipatahkan oleh Jesus Kristus Tuhanta. Alani, amang inang, songon na biasa di gerejanta, naeng tapangido ma di bagasan rohanta be, marhite tangiangta asa dipargogoi Tuhanta hita laho mangulahon na hombar tu patutna i. Amen. Amen. Mauliate ma di Ho ale Jahowa Debata Amanami, na husomba hami di bagasan goar ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Nunga tutu Tuhan hataM na badia i di tongatonganami. Tuhan, pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikMi, asa margogo hami ndang songon halak Parisi na holan porsea, alai ndang tarida sian ngoluna siganup ari. Dison hami ro Tuhan, holan ala ni gogo na sian Ho i do boi hami mampu mangulahon i di bagasan ngolu nami. Tuhan Jahowa, Debata Amanami na di banua ginjang, dison Tuhan boan hami keluarga, seluruh keluarga na adong di 13 on, asa Ho ma tongtong na mangalean hahipason di hami, di sude angka ganup pinompar nami, asa Ho ma na manjagai nasida, di angka gelleng nami, pahompu nami, di dia pe nasida Tuhan, pos roha nami, Ho do Tuhan na mandongani nasida, na manjagai nasida, unang loas Tuhan angka parmaraan, unang loas Tuhan angka ianakhon nami manimbil sian dalanMu, jala naeng ma nasida hot setia di adopanMu na badia i. Tuhan Jahowa, dison boan hami amanami Amang Sidauruk, rap dohot keluarga nasida dison, pasahat hami ma amang on, keluarga nasida ganup dison, asa Ho ma Tuhan na mian di tongatonga nasida, Ho ma Tuhan na mangurupi nasida di angka ulaon, lumobi Amang Sidauruk dison di angka ulaonna, di angka karejo dohot usahana, molo jumpa pe angka hamaolon i Tuhan, gogo na sian Ho ma na mangalean tu ibana gogo, asa margogo amang on di angka ulaonna di ganup ari. Pasupasu ianakhon nasida, asa jolma na bisuk on, jolma na pistar, jolma na mabiar mida Jahowa, mabiar mangulahon dosa di bagasan ngoluna, asa gabe hasangapon ma di keluarga, lumobi ma di adopanMu na badia i. Tuhan Jahowa, Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, boan hami secara khusus Amang Pardede dohot keluarga dison, i ma Tuhan di na dijou Ho di tona nasida di tingki on. Tuhan, Ho do nampuna saluhutna jolma. Mangolu nang mate pe jolma i na di Debata do. Alani i hami pe na di Ho do. Molo pe Tuhan dung dijou Ho hami on, tongtong do porsea hami na sahat tu Ho do i saluhutna. Alani i Tuhan, pargogoi ma keluarga, pargogoi dohot dison di keluarga Amang Pardede, jala Ho ma na mangapuli saluhutna keluarga besar, na mangurupi nasida di na pasidungkon ariari ni dainang i angka na denggan ma sibahenon nasida jala mardalan ma i dohot denggan. Tuhan Jahowa, Debata Amanami na di banua ginjang, pasahat hami ma ruasMu sian wijk 1 sahat wijk 13. Sude angka parsoalan di rumah tangga nasida, di angka ulaon nami, Ho ma na mangurupi hami, boan hami amang pandita nami dohot keluarga, di na mulak nasida Tuhan tu bona pasogit, di na dijou Ho natuatua di natoras, bapa ni amang pandita nami, urupi ma amang pandita nami dohot sude keluarga, di na mambahen angka ulaon na denggan tu natuatua nasida. Ho ma hami Tuhan, pardosa na godang do hami, sesa ma dosa nami Tuhan, asa taruli hami di asi dohot holongMu. Pasahat hami ma partangiangan nami on di bagasan goar AnakMu, Jesus Kristus.